Is mis a Harry agus seo im a char beag Seamus. Is mis a Pippa agus is bralam snob. Is mis a Joshua agus seo im a chorn Franco. Is mis a Lishna agus is bralam fashion. An bhfuil míid réig. Méire na bunán. 3, 2, 1. Cén focail a thugtar nuair a ágan duine a dtír féin agus bogann siad thar lear. Joshua. Immercha. Mahu! Le ling an gorta mhór, cé bhéad duine a dag éire an 1 mhilún, 2 mhilún, nó 3 mhilún duine. Pippa. 1 mhilún? Tá ceart go 1 mhilún. An mnéach an nead ar chronlinge in dhéag fréachán, ach cad é an tain éireannach a dhéanaan imirce gach gíra. A an anlóg, B an spideog, nó C an drólín. Harry? An anlog? Tá ceart go an anlóg. Cén bar a dulling mar a dheall ar smol le ling an gorta mhór. Lishna. An práta. Prátaí, mahu. Cén sais oibre a rinne an chuid is mód éirnig ribh an ngorta mór. Pippa. Fairmorcht? Fermioracht, mahu. 4 nó bregach. Is é an clébhord taobh clé na linge. Joshua. 4. 4, mahu. Cad is anam don lan faoin isce a stúrin an long. A, cumán, B, stúr, nó C, casúr. Joshua. Door? Stúr, mahu. Agus tá táimiste gach éine.